30 шықәса ҵуеит акиви ҳәа изышьҭоу ашәыр хкы Аԥсны иқәнагалеижьҭеи. Аханатә ҳтәылахь иааган акиви хкқәа хәба, урҭ рахьтә ҳадгьыл ианаалаз ҩ-хкык роуп, анаҩс дара аларҵәара роуит. Акиви ааӡара уадаҩӡам, иҳәоит ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт адиректор Лиосик Аиба. Амандарина аасҭа ахәгьы амоуп, аҵаагьы иацәшәаӡом. 30 шықәса иалагӡаны ачымазарагьы адҳамбалац, иҳәоит иара. 92 шықәса рзыҳәа аибашьра цон, раԥхьатәи акак ҩба-ҩба Гәдоуҭа иҿал. Аибашьрагьы иалгеит зҿалаз, иреиӷьыз ҩ-сортк алаҳхт. Хәба ҳамаз, ҩба роуп ибзиоу, Хеивард, Бруно ҳәа иҟоуп, егьырҭ ҳа ҳҿы уамак инымаалт. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт аҿы аиҭаҳатәқәа аздырхиоит, ари адгьыл ҵакыраҿы х-гектарк инарзынаԥшуа акиви рааӡоит. Аҽаҩрагьы аџьармыкьахь инаргоит. Лиосик Аиба иажәақәа рыла, ауааԥсыра акиви аиҭаҳатә ргоит, уи ааӡара иазҿлымҳауп. Аиаша шәасҳәоит, ҳахьӡаӡом аиҭаҳатә аҟаҵара. Убриаҟара ауаа азҵаауеит. Нас ҳарҭгьы ари аиҭаҳатә абас иауп, зны-зынла абас иауп, хәба-фба нызқь ааҳрыхт ианаҳзымҭилак, ари аус зузгьы игәахәшәоит, убри аҟынтә уажә ҳахәаԥшуеит иаҳа ауаа ирыдгалатәи. Нас даара ибзианы аус ицауеит абри ааглыхратә аминистерствеи ҳареи. Гектарк иунаҭоит 25, 30 тонн. Еиҿкааны агротехника бзианы иҟаҵаны иумазар, ҳа ишаҳҳәо. Быжьба, ааба, аԥсуаҵас иуҳәозар, арцанақәа иҭоуҳар, акыр баӷьк рылазароуп. Акәымзар, дара рымацара иҟауҵар иҿалаӡом. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы имаҷым ашәырхкқәа, акиви акәзар, еиҳарак аҭыԥантәи ауп ирҭиуа. Аҳәаанырцәынтәи иааргогьы уарла-шәарла иаҳԥылеит. Ахәаахәҭыҩцәа ражәақәа рыла, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы имаҷым ари ашәырхкы. Аџьармыкьаҿы акиви ахә еиуеиԥшым, 35 мааҭ инаркны 80 мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп. Аҳәаанырцәынтәи иаагоу акәзар, шамахамзар иаҳԥымлеит, иҟоугьы 100 мааҭк инареиҳаны иаԥсоуп. Имаҷхәым, Аԥсны акиви ҳамоуп. Ахәқәа зеиԥшроу, иаархәома ауаа? Ишԥарымхәо, иара шәа шьҭазар, арахь ихаблак ишьҭоуп, шәахәаԥш. Иаҳарак изызҿлымҳау аҭыԥантәи акәу, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи иаангоу акәу? Мамоу, ҳара ҳтәы иаҳа ирҭахуп вообще наҟынтәи иаауа. Ара Аҟәагьы ҳамоуп, Маиак аплантациа ыҟоуп, вообще убрантәигьы иааргоит, ақыҭарақәа зегьы измақәоу рацәоуп. Абарҭ ашәырхқәа зегьы абра аҭыԥтәиуп. Шыцкәара, ешыра, седро. Иаархәома, изыԥсоу иахәома? Иаархәоит, зегьы 80 мааҭ иаԥсоуп, 60 мааҭ ҳәа иаҳхәоит, усгьы-усгьы каамеҭкгьы ацаҳҵаӡом, 20 мааҭ роуп. Иаархәома, иазҵаауама, иаҳарак? Иазҵаауеит, иаархәоит, акиви авитамин бзиақәа амоуп, витамин С рацәоуп, азыҳәан ушьа азыҳәан ибзиоуп, зегьы иаархәоит, аԥсацәагьы аархәоит, аурысцәагьы аархәоит. Изеиԥшроу еиԥш, иҟәаззар, итатазар, ауаа иргаратәы иҟазар, убысҟан ахә хәыҷык ихалоит. Егьирахь иссазар, асса шыссо аԥара ус иақәырҵоит. Иара иабантәи иаажәго? Ари ақыҭаҟынқәа рҟынтә иаарго. Ианааргалак, ҳара ҳгылами иара, иааҳхәоит. Дара рҟынтә сара иаасхәеит абри. 60 мааҭ ҳәа, исҭиуеит 80 мааҭ ҳәа. Санагхогь ыҟоуп, ирацәаны изгоит, 70 ҳәагьы исҭоит. Иҳәатәуп, уажәааигәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт адиректор Лиосик Аиба акиви хкқәа хәба ҿыц ишылигаз. Дара зегьы гьамала еиуеиԥшым, ирымоуп рхатә хьыӡқәа. Уи аиҳаракгьы ахархәара ауҭоит аӡынразы ахаамыхақәа рыркразы. Абарҭ ахә сорт иҿыцны Аԥсны иааҳрыхыз уаҳа аӡәгьы имаӡам ари. Дара урҭ рыхә сортгьы ргьамақәа хазы-хазума? Хазуп. Акы заа иҟалоит, акы еицны, уажә Гәылрыԥшьтәи ҳәа иҳамоу, уи абри апереработка азоуп. Акомпот, аџьем, варенье. Акомпот, аџьем, варенье акгьы ианалухо ацәа хухроуп. Ари иаҭахӡам ацәа хыхра. Еилышәкааума? Шаҟа иманшәалоу. Убри аҟынтә акы апереработка азыҳәа. Егьырҭ, ну, даргьы иԥшӡам. Иныҟалоқәагьы хаз-хазы иҟоуп. Нас дара микроелемент, иаҳа абри ачақароума, аниоума, урҭгьы хазы. Нас иаҳа ишьҭало, иаҳа заа иҟало, заа иуҭиша, заа иуҭимша. Ари аинститут аҿы иахьазы акиви аилыхра иаҿуп. Ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра ауҭар уџьабаагьы уԥылоит, рҳәоит аспециалистцәа. Иара убасгьы иазгәарҭоит, макьана аԥхаррақәа ыҟанаҵы, рхы иархәаны ааԥынтәи аусурақәа рымҩаԥгара ишаҿу. Аинститут аҿы еиҭаҳаны ирымоу ашәырҵлақәа ахәышәтәра иаҿуп. Лиосик Аиба иҳәоит, ашәыр аилыхреи адгьыл ацәаӷәареи рзы ажьырныҳәатәи амш ԥхаррақәа шыбзиоу. Аҵаақәа ҟалар, ашәыр ирԥырхагоуп ҳәа иҟоу агәаанагара шҵаҵӷәыдоу. Ус анакәха, иҟоу амшқәа ҳхы иархәаны ҳанхамҩа ҳазхьаԥшып. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.